Agdol tuloy ti tulong ay papaay ti probinsya la gobyerno ti Mountain Province, kadagiti mannalon ken relief efforts kadagiti komunidad. Kasnamet nga alukuyen ti probinsya la gobyerno dagiti daduma sektor ken grupo a suportanan dagiti lokal a mannalon. Kanayunan na detalye iti daytoy a report. Marikna ni Mountain Province Sangguniang Panlalawigan member Joseph Alejandro Dominguez ti District 2 iti rigat a mapaspasaran dagiti mannalon kas iti Upper Bauco nang runa iti kada amamta dyan kan balikanaw gapo iti saan a panakailako dagiti mula daan nateng epekto iti low demand. Nasaksyan na daytoy mismo, iti panagturong na iti lugar. Kalpasan nga impakaamukin kwa na dagiti kabagyanda ang masapulen ang maala dagiti nateng sadyay, tas sayang numaaramid laeng nga abuno. Kinuna na akasukat mat iti nateng nga inalada ti panangipaayda iti darat, akasapulan iti lugar. We were able to get 3 truckloads of elf. So what we did also is to bring truckloads of sand because sand is parang ginto sa kada. Kaya pag diniskarga. Dagiti kamang ti provincial LGU kat nagturong matlang iti sitio Amam, kadadanan ta dyan. Kalpasan iti komunikasyon ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. sa Jai, ken nangaladamet kadagiti sa diwa nateng nga inwaras da kadagiti barangay, iti naduma-duma ang munisipalidad kas iti bontok. Impanamnamamot ni Dominguez, iti agtultuloy a suporta ti gobyerno ti probinsya kadagiti mannalon ken agkasapulan. Dagiti farmers community, especially ti Upper Bauco man, mawatan mi ti rigat yo, at makita mi mat, nalapsan mi, mga may warwara dagiti wabok, ken repolyo, patatas, ken dumapay, at aganos tayo ta, katrabaho ti gobyerno tayo ti probinsya, babagin ni apo tayo nga Governor Boni Lacuasan Jr., kat aramidin mi amin, na kami amin nga opisyalis yung tumulong kanyayo. Kastamot nga alukuyin na iti amin at tumulong iti pangipaay suporta kadagiti lokal a mannalon ken relief assistance kadagiti agkasapulan a komunidad. Karaman kadagiti relief effort nga isaysayang ka ti PLGU ti panangibunong iti libre anateng ang nagapu kadagiti mannalon iti sidong iti flagship program at tuloy ang serbisyo sa barangay ni Governor Lacuasan Jr.